piquien, pikeman, Stabiliser. stabilize, Adulatoire. adulatory, Déterminant. determiner, Enclavement. impaction, Astucieux. nifty, Précambrien. Precambrian, Nauséeux. queasy, quotidien, quotidian, Saphique. sapphic, Sextuor. sextet, Salle de montre. showroom, H. h, gonfler, bloat, Tomber. fallout, Grand voile. main sheet, Naturaliser. naturalize, Œil de bœuf. oculus, Astigmatisme. astigmatism, Trompeusement. deceptively, Individualisation. individualization, Marane. Murano, Noé. Nand, acronyme, acronym, Caparaçon. comparison, Rêve. daydream, lyonnais, lyonnaise, Implacabilité. relentlessness, rix, ruction, un séminaire, seminar, Symbiose. symbiosis, Casier. pigeonhole,
Sans réserve. Wholehearted. Exhumer. Exhume. Surfait. sursingle, Une verrue. Veruca. Vitalisme. Vitalism. Exaspérant. Infuriating. Dégueuler. puke, Rajeunir. Rejuvenate. Traquet. Wheatier. Ormeau. abalone, Conforme à. Congruent. Élisabétain. Elizabethan. Hamadryade. Hamadryad. Oser. Hosea. Une vitrine. showcase, Coup de fouet. Whiplash. Charlatanerie. Charlatanry. Anticlinal. Anticline. Balte. Bolt. Un pavé. Cobblestone. Épuisant. Grueling. Moulin à parole. Windbag. Berceau. Bassinet. Pierre de sang. Bloodstone. Tellurique. Telluric. Endogène. Endogenous. Un chirurgien. Sawbones. Confrérie. sodality, Systématisation. Systematization. Lavable. Washable. Avorter. abort,